Ayan, ah. Oh, baboy, ito yung video ng pamangkin mo. Baboy, baboy, oh. Lady Baboy. Ay, di baboy, oh. Ito yung pamangkin mo, oh. Nagwawala, oh. Oh, oh, yan. Laki-laki na, oh. Pangkista yan, oh, pangkista. Tinan mo yung buhok, oh. Kalabo yun. Yung buhok. Tulani, ang bigat! Nangangalit na ako. Oo. Ah, baby, ah. Gwapo yan eh, malang-mana sa akin, oh. Ayan si Unggoy, Unggoy.